Agaw imatang ti nagduduma nga obra maestra dagiti 120 nga artists iti Baguio City iti kadakkelan a mall. Banag a dinayaw met dagiti bisita ken umili. Adda report ni ISU PTV intern Lance Tacaban. 120 nga artist ti nakaipaset iti art exhibition a naisayangkat iti kadakkelan a mall iti Baguio City. Naiparang ti 1,000 nga artworks dagiti artist. Segun ken Engineer Jericho Jordan Bernardo, organizer ti aktibidad, panggep iti exhibit a maital-o ti obra maestra dagiti artist iti lokalidad. Our locals are also very proud of our local culture and our heritage, and they always express that through their artwork. And so, malaking bagay yon sa atin, no? So, sa SM City Baguio, na hindi lang tayo isang commercial place, but a community haven for our locals and for our local artists as well. Maysa ni Alexa kadagiti nakipaset nga artist, imbingayna a nangrugi ti panagayatna iti panagpinta idi ubing pay laeng. Babaen iti tulong ti amana a nangirugi ken nangsuporta iti talentona. Bata pa lang ako, binibigyan niya na ako ng coloring books, ng mga oil pastels, yung ginagamit for ano, yung colors. Tapos habang tumatanda, eh, na-improve din yung talent na binigay niya sa akin. Segun met ken ni Yara, tarigagayna a maitandudo ti kultura iti Cordillera babaen iti pinta a kadawyan nga ar-aramiden dagiti padana nga artist. Sa akin, there's three things I want them to focus on. Connection sa culture, parang reconnection, respite or being restful, natuwa sa mga makikita nila. Tapos, connection, culture, and resilience. Kasi yung mga ibang paintings ko po, mga warriors and stuff like that. Gusto ko din matibay din yung mga mental health. Dinayaw met dagiti bisita ken umili dagiti naiparang a pinta. Sa art naman is marami siyang parang binibigay na positive values sa atin. For example, yung pagiging patient. So, pagiging patient sa buhay, pagiging patient sa paggawa ng work, na nagpo-pull na lahat yun. Tapos, yung dumadami na yung mga emotional ano ngayon eh. So, yun yung isang pwedeng access para medyo maibsan yung mga psychological emotion. Maimatangan dagiti nasao a pinta iti makalawas. Lance Tacaban para iti Pagilian.